nagsakit unay dato dyan ko. Aga nakaksamat tanalan. Ha? Sige, itaray ka ni ospital, di na. Tulungan na kalanan. Diyak samat kabalanan na. Nagsakit unay. Kapailam na ita ba kahit? Adak lang dito eh. Saan ka abay-bayan? Babae man ang timpas ngay mo, bakit? Nagpinta sa maladaga. Sibi namin ang nga anak talakay. Oh, api akasla saan ka naragsak, bakit? Agragsak ka kide, tananayunan man ang dagiti anak ta. Naragsakak. Iso na lang ta. Diyak kabsat mo ti pampanunutak. Sigurado. Adu manante sa uday jay. Pasig tumanan nga kakasakit nga sarsarita ti ibagbaga na. Baybay aman ni Manang Trini. Awawatin talatan. Gagangay siguro iti nabakitan na balasang Ay, uwan matkit di Ipagpagapo ka niya mga asawak, Alan. Apay nga da ka manan, Alan? Kwa Manang. Umayak ko maumutang iti kwarta. No, adda Day tanto mga mintanak kay nga anak. Manang. Awang mga minti pa kanyo kadagit anak yo nga mga anak kayong anak. Bayatak mo't laeng, no maalak tay sweldo ka nagkarpintero, Manang. Uray ko man no sigurado na singput to dagit anak yo. Amangan no makiasawa kan mga asawa dan tumot ladagos. Amangan no minor de edad dapay lang. Makinobnobya kan makinobnobyo dan. Asinon tungay ti makatulong kada kayo. No kaskan to taramid da. Saan mo't kumaa, Manang? Kat, ape, amom nga raod, no pumudno timbagak. Manang Trini. Bagnang kayo, ayat ako naman na sino kayong agpapado iti anak. Adda asi ti Diyos, Manang. Ay nakasta ka na yung tibagbagam. Di uray man naasin ni Apo Diyos na di yung mataksyonan. Awa na, aksyonan niyo Di kay anak nga anak, tani, kababain ka dagiti bagututangan niyo. Naiwarasan ti utang niyo. Sana bali, Manang. Tahuston ti pito nga anak may. Husto at talaga na, agasam tapito. Isardan yung ti aganak. Narigat ti panagbiag kita. Manang. May no ti utangan. Sangaribo lang, Manang. Igatang ko iti bagas. Daytoy. Daytanto mga minti bagbagak kada kayo. Anak kailang anak namin. Mangurkurangas kailang arudan. Kat nakautang ka kanima ng trine ang lakay. Uwin ba kay? Ay, sigurado nga pinagsasaawan na kamanan ni manang trining. Gapu iti kasta nga itsuram. Uwin pinalabas ko latan nagitimbaga na. Nagna dito'y may sa alapayag ko. Sa rimwar mo't la iti bangir alapayag ko. Alan. Sa bagay, nairwama ko niti kasdi nga ugali ni Manang. Agsermon pa nga umuna. Sana kantuik ka niti bulbulo di makwarta. Ay, padasak sa tagtrabaho no makatanggadak. Anya? Ay, saan ipamaisam ki diti atensyon mo kadagiti anak ta. Kaya't ka nga mat nga tulungan, lakay. Mas kasapulan da kadagiti anak ta, bakit? Kabailan kayo asuportaran. Babasit pala dagiti anak ta. Iso asikat rumbang amang taripato kadakwada. Ay, uwan mat kahit di ala, pasensya ka lakay. Saan ka pala nga matulungan tagta? Naimbag to ano dumakalan dagiti anak ta. Oh, naggapuan ba kahit? Ije man iskwelaan. Kay nasa unak je maestra ni Bia nga anak ta. Iso kano tinapili nga kandidata ije pagadalanda. Anya? Kit narigat sa amod dayta. Kin kasapulan sa ti kwarta iti dayta. Kung namat je maestra na nga makitinulong kanong agla ko iti tiket. Anya? Maayatan nga min je maestra na iti kinapintas kan kinasaririt je anak ta. So nga iso ti pinagkandidata na. Imala nga minkin ka analaing ken napintas bakay. Dua ta ngay malaan na lakay. Auntie, umayak man. Apay manan? Imbaundak dana ng kantatang. Umayak ka no umutang iti kwartayo. Tapagabang ko iti badok nga usarak inton coronation mi.
Siyak ngamin tinangabak, auntie. Nagkuna ngamin na kundi kandidata ka? Auntie? Dahita ngamin katimadi kada kayo. Feeling rich kayo. Apay, namnamaan nyo lahat ng tisweldo kas maestra? Nawanak kasano kayon? Auntie? Awan maitad ko, tadda pangaramata kiti kwarta. Ala, agawid kan. Agdiskitar kayo ti sabali. Naglalaing kayon? Da kayo kati papanan tisweldo kon? Da kayo kati bibiyaga kon? Ala, agawid kan. Nasiyat na nagtungpal kay tigayat ka, Trineng. Agrom dagi niya sa tao. Sikala ka na yun sa siggan na pagdawatan iti ko na. Ay, agbaybayad damat kit di Iso na laang tamabulanan sa danto agbayad. Basta may mayaman. Di mo ni kanida. Pagdasang may kanida. Tasinaan kan. Ay, di na kumamat but-but nga niti kasta. Pangasim ka di Amumot nginayat kan iti husto, Jimmy. Nakasta nga raon. Tong palam amin ngay baga. Tapno saan ka panawan. Para mudlakin ka dagiti ibagbaga. Iso din ganak. Ay, uwan. Kat, saan ta ka di pa yung agkasar? Saan pa ngay na? Tawan pa'y trabaho. Narigat mo na. Nung mga sawa nga awan pa'y natalgad at trabaho. Ang damat trabaho. Uray ba'y. Basta sumapulak pa'y tipanggadak. Ay, sige nga, Rod. Makamu ka. Hanya nga, Rod. Rumarta. Intag pa siya. Hintalag shopping. Saan tangag pa siya rin? Nung makagatang tayo di masapsabal na. Agawit ta na dagas. O sige. Sikati makamu, Jimmy. Sino di lalaki nga magsarsarong kar ka ni Manang Trineng, Alan? Nobyo na kanumait, bakit? Anya? Nasaysayat ko mga ron, nagkasardan. Tagdindin na damot tayo. Kun kasla sana mapagtalkan, ti panagroro pa di lalaki. Ni, apa nga na ibagam ti kasta? Jack Corsonada ti gargaraw na. Kasla, adalas lastog na. Nag-ama mo di ay ati da nga lalaki? Tiksmit na kanoy di. Ay, kat bagbaga amla taan ni Manang Trineng. Nga uray inaunang sika. Nang runakat ko na mga sabwali ti iwas da nga nobyo na. Wen bakit? Kasaritak to. Trineng. Dahito iti bagbagakin ka alat for sale. Kita mo nito yung ladawan, iti cellphone ko. Nan, kita agman. Ni, nagpintasan da ito'y alote. Saan arangkis? Patan. Wan. Saan ang aginteres iti day talote? No, pangit. Napintas a pagpatakdaran iti balay day to'y. Nangaro na kit igid ti kalsada. Kin nalakapay, ti panangilako ti gayam ko. Kasta aya. Wan. Mabalin pa yung ahulugan day ta. Gayam ko kit nga ron. Iso nga lang dan. Hulugan da day to'y alote. Honey. O sige, sikati makamaw. Kasapulan ti down payment, honey. Mano ka no aya ti down payment? Ta idis kitarak. Ibagam naman no. Alaan da ka no mat nga kandidata di may katlo nga anak ta. Anya? Kat ko na di maestra na, iso ka no te makaamoy ti magastos. Alakit, makaamuda. Tani, amuda mo't nga wanan tayo. Awan, maawata naman kay dite kasasaan tayo. Nagpipintas kun naglalaing ngamin dagiti anak ta. Bakit? Awan nga rudla kay. Dagiti anak ta te parabor ni Apo Diyos kadata. Oray saan ta nga naparaburan iti kwarta ta. Nagsisingpat ka naglalaing dagiti anak ta. Iso dati kinabuak ng tanya. Uwin bakit? Pudno unay dahi ta anay bagam. Nagswildohan, training. Awan, masapul mo ka di man ti kwarta. Kituin na. Tani, paghulog ko man ni tilote at tintin na ganda. O sige, alaam dun ti paghulog mo. Sige nga ron. Tinak to man ang dalosan tilote ta. Ay, pasensya ka na, honey, Saan ka pala matulungan na mapanagdalos ichay? Tani, makumiko makiti trabaho. Ang ambayam, tanod dan tuwayak, umayak ichay, tapno makitak man. Saanan? Tigi di trabaho ti pamaysam. Tanarigat no mabaybayam. Sabay awan pa'y trabaho. Mababay nakin kan, honey. Ay nak,
Kasla agasawatan. Anya pila ko matipagbainam kanya. No anya ti kukwa matang, Jimmy. Manang Awan Trining. kwartak! Adda gasgastusak! Adda baybayadak alote! Kuha, manang. Sa anak nga umay umutang, manang. Umay kala ko maawisan. Tada basit pagsasangwan tayo amakan iji balay. Anya? Nangabak kami nagiti talo kakaanak kami iti beauty pageant, manang. Kat adamot cash ana pangabakan da. Iso Ay! na, Imbis nga agparamag kayo, idulin nyo kit di yung pagparamag dayta, tapno saan kayong aguutang. Agpraktikal kayo man, di kay kundi lastog. Ulita ka, imbes nga agparamag kayo, agidulin kayo kit tapno dakautan nyo inton magipit kayo. Suron kon! talaga anayat ti Diyos. Bakit? Saan ta amarigatan amang paadal ka dagiti anak ta iti kolehiyo? Taammo dati makitinulong ka data. Wan nga rod lakay. Ay na, pasigmat ngamin nga nasaririt na kita anak ta. Iso nga iskolar di amin. Uwin nga rod bakit? Ay, malagip ko ti pananguy-uyaw ti kabsat ko kadata. Gapo iti nagado nga anak ta. Ken naibaga na pa idi. Ngawan ka no ti maitulong to dagiti anak ta kadata. Ngem nagbidot iti dayta anay bagana. Agad adal da paylaeng. Ngem matultulungan datan. Anyan tulangan nga inton makatrabaho dan. Ay, wan nga rod Ngam, ikararagta nga sa payla ko mata. Nasaya ato ti pagtungpalan dagiti anak talakay. Kan saan ta ko mga agi mula iti sakit tinakam kaniman ang training. Saan nga nasaya at agi mula iti sakit tinakam. Uwin bakit? Nasa oklaang mo't kidi Ngem awan sakit tinakam ko iti kabsat ko. Jimmy, agkasarta ko man. Tapno agbalinan aligal ti panagdandan nata. Problema nga raw ti gastusin ta. Simple la akasarti angayin ta Uray simple, awan ko rata. Siyak ti makaamu. Aglunak. Saan pa nalpas tulhulugan talo ti? Manupay ayat ti udit honey. 100,000 langan, honey. Ngam no ikas ta amin 80,000 la ka nun. Anya? Discount tan ti 20,000, honey. Isong agrimidyo ka. Aglon ka. O sige. Aglunak nga rod, honey. Alan, tulungan nakman amang sapol ka ni Jimmy. Ha? Apay mana? Mapukpukaw nga rod. Diyak makontak ti cellphone na. E di intad ko ti 80,000 na pagbayad na itilote. Nagpukaw matan. Dakal ti atap ko. Amang ano hinuldap da kat insalvage dan di asawak. Mapukpukaw? Wino, talagang intarayan na kan, manang. Saan ko apadpadaksin ti nobyo, manang? Ngam kasta ti atap ko. Kukwartaan na kalaki di dadya tao, manang training. Anya, di mo man matpagatapan iti dagas ni Jimmy? Abay ko mga ramidan na tikas na kanya kat ayayatin nakday jay? Pasensya kan, manang Ngam agbalaw ka kuman iti kasta pa nagpukaw na. Ngam sapay ko mga rod. Nagbidutak iti atap ko, manang. Mabalintag damag, nana. Anya day jay, balasang ko. Sa dino ka di dito iti balay ni Jimmy la kami. Day, awang matagnagan iti kasta dito lugar may basang. Anya, kunana mo't adito iti address na. Ay awan, san may nga mo day tataaw? Anya? Eh, sige nga rod. Hagyaman nak nana. Mapanak pa'y. Ala, huston manang. Di mon sangitan ti awan kay iskan na tao. Kunak no adan ka binulig ko iti biyag. Naminalilaw naklagayam. Iso tinapnapan na namin na sweldo ko. Lino ko naklagayam. Pati ti hinulhulog a kalote awanan. Binukudanan. Amangan ki di pa no sana pudno nga dahinulugan na adaga manang. Amangan no kun kuna na lang dayjay. Tapno maikamla iti kwarta. Anya? Bayamon manang. Sana bali. Adda kami dito Ken adda dagiti kakaanakam. Sanda ka baybayan iti panagbakit mo, manang.
Manang training. Adda kami. Kadwak ti asawak. Kendagiti kakaanakam. Umayda ka kano pa siya rin, manang. Ay, ala, sumrak kayo. Ni, apay kasla agkukurot ka manang. Ay, masakitak ngamin. Diyak man amo. Tamanipod inalilaw nak ni Jimmy. Kaslawan mat gaganay kaya kon. Agkakapsuta ka kanayon. Kat idi nagpa-check apak. Ado tinaduktalan da sakit ko. Anya? Anya, awan kadkadwak dito'y balay. Malmaldaya ka kanayon. Takasla akla pimpimanan. Umay kaagnay ti balay, manang. Ay, saan? Kababain. Kat kumusta kayon ngay? Nagpipintas matan kan nagtataar dagiti kakaanakak. Pasig da amin na profesional na gito'y kakaanakam, manang. Napintasin ti panggudanda ita. Anya, ay kat nasaya at naimbag man. Aywan gayam, agpasyar kami intun bigat iji bagyo. Dahil tati may sa agagaramikin ka, manang. O may da kaawisan. Uwan manang, kaya't da ka ngamin nga ipasyar na gito yung kakaanakam. Uwen manang, makalawas tayo ijay. Tagbakasyon tayo. Ay, pagluganan tayo ngay. At daginatang dagiti kakaanak malugan, manang. Naimbagla ka no, paglugluganan tayo. Nukas diyang agpasyar tayo. Ay, nakagatang kayo gaya man itilugan nyo. Nagpintasan ti biyagyo ita. Kat pagawanan dak kuma. Gapo iti panang umuumsik iti kada kayo. Mababain akon. Mababain akon. Gapo iti magbagak iti kalabas. Awan rupak ngay sarang ko kada kayo. Mababain akon ay. Ay na, lipato mo day ta, manang. Tanabayagan ang napakawanda ka. Sakbay nga gisawang tayo iti balikas. Amirisan tayo pa'y iti maminribo. Ta mga ano day tanto timangidagal kada tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito itirama tayo. Biyag. Di tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.